Mana mong flood control. Anang inspektor oh. Kontraktor rin kung inspektor. Salamat sa atong mga subcontractor. Ready na atong flood control project. Pwede nami manawat og bag-o. Mana among flood control project. Thank you Lord. Mula na ni Ron. Ay. Thank you Lord. Timo daw, timo. Mana among flood control project. Dito sa ubos. Timo na. Baha na sa ubos. Flood control project set up na. So pwede namin manawat o lain. Dire. Puno na. Ano ba? Testing ani ko bahaan eh. Ramong swimming pool. Dami ay ambak din okay ba? Thank you Lord.